De la última costa voy a leer dos poemas. El primero es El teléfono negro. He marcado los números antiguos con un deseo vago de respuestas, sabiendo ya que nadie me esperaba. Con un deseo vano de oír voces amadas y que reconocieran también ellos mi voz. Mi teléfono es negro y en la noche aún más negra. Solo oía el sonido que llamaba unas tumbas y yo en mi casa solo. Se rompe la mañana en el turbio cristal. Va llegando el verano. Cantan los pájaros, los mismos, y no sé si hay consuelo. Con la luz que desnuda amanece, desnudo entro en la cama y el teléfono suena. Me apresuro, le digo que me diga, sigue el silencio y sé que están hablando. ¿Sale la voz de alguna boca muerta o acaso de tan solo hay en mi sordera? Oigo otra vez los pájaros y sé que son los mismos que cantaban entonces, tan frágiles y eternos. Tengo que hablar. ¿Con quién? Si no salen tampoco sonidos de mi boca.